Хәерле сәгатьтә кадерле балалар, ата-әсәйдәр, олата-өләсәйдәр, бишек йырдарын көйләүче моңлы йәндәр һәм үз кулдары белән бишек эшләүче осталар. Без Назлыкай кызы менән һезне Азна һайын бишек конкурсының 3 номинациясында финалга үткән талантлар белән таныштырып барабыз. Йырсы осталарыбыз күңеленә якын бер башкорт һүзе әйтә. Азак шул һүзләрне кулланып, без өр-яңа бишек йырын яздыртасакбыз. Шәп бит! Бишек конкурсына республикабызның бар тарафтарынан 105 гариза кабул иттек. Башкортстаныбызда ит киткес иҗади карашлы, йорт телле, оста куллы кешеләр яшәгәненә тагыла бер инандык. Өлкән яшьтәге инәйләрдән алып, сак теле асылган бәләкәстәргә тиклем моңлы бишек йырдары менән кавандырды. Ә бишек эшләүче осталар үзенчәлекле эшләре менән хайран калдырды. Бак дисәң, бишектең төрлеләре була икән. Осталар уны агастан һырлап та, бизәкләп тә эшләй, талдан да үрә, хатта агас кабыгыннан да яһай. Кабык бишектең ит киткес еңел, бала өчен файдалы икәне, әлбиттә, барыбызга ла асык билдәле. Ә инде бишек эшләү остаһы номинациясында финалга үтүче Альбина Нафикова буны тагыла бер кат итбатланы. Ул үз кулдары менән кабык бишек эшләгән. Альбина Нафикова, Борай районы Юмакай авылы. Бишек эшләү остаһы номинациясында финалга үтүче. Тормыш девизы: нимәгә тотынһагыз да, эштән куркмагыз. Әнкәй элек ничек басуга барганнарын, урак урганнарын миңа сөйләй инде ул. Шуннан әйдә ди, шушы күренешне яшьләргә күрсәтәгә, яшьләр бит һәр уракта ура белмәйләр, көлтә дә билей белмәйләр. Мин дә кызышып киттем менә шул авылда кешеләрне җыеп, чабаталар борынгыча киенеп, матур итеп басуга чыктык. Менә икенче шул зуррак күренеш эшләгәндә безгә кабык бишек кирәк булачак диде. Шунда мин уйладым да кабык бишек эшләргә булдым. Урманнан юкә агачы кисеп алып кайттык. Шуның кайрысын төшереп, менә шулай тырыша торгач, менә шундый матур кабык арба килеп чыкты. Элек басуга, уракка барганда, менә шулай кабык арбаларга салып барганнар инде балаларны. Агач төпләрендә ашыкта йоклатканнар. Элек матраслар булмаган бит инде. Менә шул матрас урынына менә шулай итеп капчыкка салам, я булмаса кипкән печән салып, менә шулай йомшак итеп матрас эшләгәннәр. Менә бу ишек шавын әнкәем эшләгән. Бу җитен полотнага менә шулай матур итеп узарлап эшләгән. Намысы киле. Монда төрле ярмалар тигәннәр. Менә минем матур тастымалларым. Мин кайда шундый матур тастымал күрәм, сорайм, кешеләрдән мия китерәләр, менә ничек матур итеп тукыганнар. Үзем дә әле шулай матур итеп тукырга өйрәнеп ятам. Менә шушы этно күргәзмәне җыя башлауның сәбәбе дә менә шушы урак өсте булды инде. Бишекне эшләдем, нинди борынгы әйбер бар, мин әкренгә җыям. Мин алар кырыннан теге тыныч кына үтелмәйм инде, бик яратам борынгы әйберләрне, бигрәк тә агачтан эшләгән әйберләрне. Каргалы авылыннан 2 принцип әйбер төяп кайттыгын икәс белән юкә бушкалар алып кайттык. Шул хатлы юан бушкалар цельный агачтан эшләнгән, чукып эшләгәннәр бит инде. Кеме алып кайттым мин Чието авылыннан, бер җимерек өйнең башыннан, әлеге дә баягы кеш белән принципка салып алып кайттык. Менә бу бишекне бер җимерле беткән өйдән таптым мин. Матур итеп юдым мин аны. Менә ослары югы, мин аңа матур итеп осларын эшләп, нандай матраслар эшләп, шулай итеп бик матур бишек булды ул.
Мин үземдә Бишектә үскәнмен. Безнең Бишек бар ие, ул Бишек буыннан буынга күчеп килә бит инде ул. Үскәннән Бәләкәйгә күчә бара. Ул Бишекне минем әткәем эшләгән. Кызым Айгөлне Бишектә йоклаттым ие. Тирбәттем, җырлап та аладырым. Bu palaşlarına kızım Elmine soktu. Ben ona soklanam indi. Biz de olay yaşakta soğalmadık. Bunday palaşlarını ben der üstlerine jabalarında kıygaçlap uzun içip soğulsa onu tereze başlarına matur edip koyalar iki yakka. Şolay yemli bulup tarağa. Альбина апай шулай ук умарталыкта тормыш иптәше Фәрит агайга нык зур ярдәмче. Кортсылык безнең өчен күңел юанысы, килем сыганагы, балаларды ла үстерергә ярдәм итә тиюлар. Менә шундый кәрзиннәр үрәм, менә бу талчыбыктан кәрзин әле беренче көн элек кенә үреп алдым. Бик җайлы ул кәрзиннәр. Менә әле күптән түгел генә гүлҗимеш җыеп кайттыган кебелә. Әле үзем бакчада шундый сортовой таллар утырттым, бик матур итеп үсеп әтәләр, Алла бирсә, алардан да кәрзин үрәчәкмен. Кемнең бармаклары сызлай, менә шушы тал белән үрә башлагач, аларның буыннары уже яхшырак эшләй, яхшырак хәрәкәтләнә, менә шу буыннары авыртуы бетә. Мин бәхетле, Аллага шөкер. Бәхетле әти-әнием бар, Аллага шөкер, таза исәннәр. Аллага шөкер, тормыш иптәшем бар, балаларым бар. Аллага шөкер, менә туган авылым бар, шундый матур туган авылым. Менә шу авылга кайткач, мин шул хәтле көч, дәрт шундый алып киләм инде. Бишек җырына менә мин юкә сүзен тәкъдим итәр идем. Чөнки ул юкә борын-борыннан яшәү чыганагы булган бит инде. Элек бала беренче бала тапкач юкә утыртканнар. Менә шу бала шу юкә белән бергә үскән. Яңы бишек йырына Альбина апай Нафикова юкә дигән һүзне тәкъдим итте. Борынғы әйберҙәргә ҡарата ҡыҙыҡһыныу, һөйөү тойғоһо ул һәр кемдә лә булмай. Бары булмышы менән моңло кешеләрҙең күңелендә генә урын табалыр ул ошо тойғо. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе Алтынай Хәлиловаға ни бары 4 кенә йәш. Бәләкәй генә булһа ла шул тиклем аҡыллы, уйсан, һәр һүҙен үлсәп әйтә. Шулай булмай ди. Бер туған ҡустыһы Алмазға, 2 туған һылыуы Ясминәгә ул бит апай. Апайҙар саҡ ҡына етди булырға тейеш. Алтынай Хәлилова, Өфө ҡалаһы. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе. Бишек йырҙарында әсә тылсымының бөтөн асылы, сифаты асылып ята бит инде. Һәм әле һүҙҙәренең асылын да аңламаған, белеп тә бөтмәгән,
Һәм шулай ук һөйләшә белмәгән балаларга күпме яхшылык теләй бит инде әсә кеше. Һәм баланың төпкөл ҡан хәтере ошоны ҡабул итә һәм ул иҙрәп, изгелек хаҡында уйлап, йоҡлап китә. Йоҡла, йоҡла, һин балам, һине бисегә һалам. Һин йоҡоға киткәнсе, үҙе яныңдан ҡалам. Әле бәле, бәле, бәу, әле бәле, бәле, бәу. Йоҡла ҡустым, батырым, йоҡла ҡустым, матурым. Тәмләп йоҡла бәпәйем, һаҡта тора апайым. Әле бәле, бәле, бәу, әле бәле, бәле, бәу. Алтынай ҡыҙыбыҙ ул үҙенә күрә иркә генә бала, ҙур теләк менән бишек йырҙарын өйрәнә, уларҙы үҙҙәренең ҡурсаҡтарына йырлай. Ғөмүмән беҙ үҙебеҙ ҙә бишек йырҙарын ишетеп үҫкән балалар, беҙгә уны әсәйебеҙ, өләсәйҙәребеҙ үҙҙәре уйлап сығарып йырлай торғайнылар. Әсәйебеҙ һөйләүе буйынса, Али Таман мине балалар табыу йортонан алып ҡайтҡас, тәүге 2 айыбыҙға тиклем беҙҙе бер сәңгеллеккә һалып йоҡлатҡандар. Әйткәндәй, сәңгелләк элә торған сөй беҙҙең әсәйебеҙ, атайыбыҙ йортонда әле лә түбәлә ҡаҙаулы тора. Ә хәҙер инде беҙ үҙебеҙ балаларыбыҙға бишек йырҙарын йырлайбыҙ. Быйыл йәй иһә улыбыҙға өләсәһе, ҡартатаһы йортонда сәңгелләктә йоҡлау бәхете тейҙе. Алтынай апаһының бишек йырҙарын ихлас тыңлап, күҙҙәренә ҡарап ҡына йоҡлап китә торғайны. Беҙ үҙебеҙҙең ғаиләбеҙҙә балаларға ниндәйҙер патриотик тәрбиә биреү маҡсатында һәр ваҡыт уларҙың үҙҙәренең оло, быуын кешеләрен, ҡартаталарын, өләсәләрен белеү өсөн беҙ үҙебеҙҙең ғаиләбеҙҙең эсендә инде Сумаҙандағы музей тигән мөйөш булдырҙык инде. Һәм ул Сумаҙанда беҙҙең ҡартатайыбыҙҙың, өләсәйебеҙҙең фотоһүрәттәре, орден медалдары, уларҙың шәхси әйберҙәре һәм уларҙың документтары һаҡлана. Борон-борондан баланы сәңгелләккә һалып бәүелтеү ул ниндәйҙер бер тылсымлы сара тип һаналған бит инде. Ягъни бишек эргәһендә ултырып йырланылған йырҙар, улар ҙур тәрбиәүи көскә лә ия бит инде. Юҡҡа ғына әйтмәгәндәр бит, сабыйҙы бишектән өйрәт, йәиһә баланы бишектә үк тый, буй еткәс тыйырмын тимә. Беҙ бөтә булған эштәрҙе лә, ҡул эштәрен дә, бөтәһен дә бергәләп эшләргә күнеккәнбеҙ инде. Матур-матур ҡурсаҡтарға кейемдәр тегәбеҙ. Һәм әгәр ҙә беҙ үҙебеҙ Барби ҡурсаҡтары урынына үҙебеҙҙең зауыҡлы башҡорт милли кейемдәге ҡурсаҡтарҙы уйнатһаҡ, уларға бишек йырҙары йырлаһаҡ, иң тәү сиратта ҡыҙҙарыбыҙҙа буласаҡ әсә сифаттары ла тәрбиәләйбеҙ тип уйлайым. Алтынайҙың әсәһе Алина менән Алита апаһы оҫта итеп ҡурсаҡ бейәләйҙәр тегә. Ниндәй генә әкиәт геройҙары юҡ уларҙың өйөндә. Алтынай һәм Йәсминә ошо ҡурсаҡ бейәләйҙәр менән һаумы әкиәт конкурсында ҡатнашып еңеү яулағандар. Был тирмәне беҙ Алтынай ҡыҙыбыҙ менән кейеҙҙән эшләнек һәм ошо ҡул эше менән балалар баҡсаһында ижади конкурста ҡатнашып беренсе урын алдыҡ. Әсәй булыу минең өсөн ул ҙур бәхет. Әйтәләр бит инде ғаиләлә ҡатын-ҡыҙҙың кәйефе ул тотош
ошо гаиләгә бирелә дип. Алина балаларны ныгырак ярата дип әйтһәм дә була инде, чөнки һәр вакыт был минең генә һүзләрем түгел, һәр вакыт әсәй дә әйтә, башка кемдер безне күрә, улар да әйтәләр инде. Алина балаларынан күбрәк шөгыльләнергә ярата икән миңа караганда. Гомумән без Алтынай кызыбызны буласак әсә кеүек тә тәрбияләйбез инде. Шуңа күрә ул һәр вакыт миңә улыбызны карашак, үзенең кустыһын караша бит инде. Шулай ук аш-һыу бүлмәһендә һәр вакыт ярдәм итә. Алтынай кызыбыз ул күп осракта ул әсәһе янында булырга тырыша бит инде. Ә улыбыз ул күбрәк атаһы ягында булырга тырыша. Атаһының эштән кайтканын һәр вакыт көтеп ала. Ишектән инеү менән күреп калһа, сәпәкәй хугып куана башлай. Малай кешенең кызыксынуулары ла төрлесә бит инде. Ул күбрәк тимер томор менән уйнарга ярата. Әйтәләр бит гаиләлә ата-әсә ул тотка, ә балалар ул көзгө. Һәм ана шул тотка купмаһан өсөн, көзгө ватылмаһан өсөн бер-беребезне хаклап, курсалап, хөрмәт итеп яшәйбез. Гомумән ата-әсәләр ошо бишек йырдарына югалырга ирек куймаһындар ине. Уларны үҙебеҙ өйрәнәйек, балаларыбыҙға, шулай ук якындарыбыҙға йырлайыҡ, сөнки бала күңеленә әсә наҙы тап ошо бишек йырдары ярҙамында бирелһә, ул ғүмерлек була тип уйлайым. Бишек йырына мин биҙәк тигән һүҙҙе тәҡдим итер инем. Ғөмүмән биҙәк ул беҙҙең күңел донъябыҙ һәм эске булмышыбыҙ. Һәм ошо күңел байлығыбыҙҙы беҙ ябай ғына әйберҙәр аша сағылдырырға тырышабыҙ. Яңы бишек йырына Алтынай Хәлилова беҙгә биҙәк тигән һүҙ тәҡдим итте. Ҡыҙ балаға бишек йырҙарына һөйөү, әсәлек хистәре тыумыштан һалыналыр ул моғайын. Бәхетле баласаҡ, шау биҙәктәрҙән торған яҡты киләсәк теләйбеҙ Алтынайға. Ҡырыҫ елле, аҡ ҡылғанлы Хәйбулала иҫ киткес йомшаҡ күңелле, сабыр холоҡло, оло йөрәкле кешеләр йәшәй. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға Вәсилә һәм Айзилә Мәмбәтовалар үтте. Вәсилә апайҙың 10 ейән-йәнсәре бар. Һәр береһе өсөн ул иң яратҡан өләсәй, ҡартәсәй. Әйдә, Томалаҡтың япрағын күп алырға ярамай, ул әсеһен бирәти икмәккә. Шуның өсөн ошо сәскәләрен алаһың һәм көсө булһын өсөн һабағын алырға була әҙерәк. Вәсилә Мәмбәтова ейәнсәре Айзилә менән. Хәйбулла районы Мәмбәт ауылы. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүселәр. Тормош девизы берҙәмлектә беҙҙең көс. Ишә урамда бар. Урамда ла бар, әйе, күп үҫкән томалаҡ. Бишек йырҙарына әсәйҙең, өләсәйҙәрҙең хыялдары ла һалынғандыр тип уйлайым. Улар бит ҡоро ғына йырламайҙар, теләктәрен әйтеп йырлайҙар бит инде. Мәҫәлән, бына үҫеп китер, мәктәпкә китер тип, уның киләсәген күҙаллайҙар бит инде. Бөтәһе минең 10 ейән-ейәнсәрем бар, 4 ҡыҙ, 6 малай, Аллаға шөкөр. Әлибәлибәү итер, ҡустым йоҡоға китер, ҡустым йоҡоға китмәһә, йыуашарҙа китер. Әгәр ҙә бала ярһып, илап киткән икән, аны тынысландырып булмай бит инде. Шуның өсөн
шундай аваздар сыгарабыз инде. Аллах, Аллах дип әйтергә мөмкин. Дип монотон теге бер тавышта әйтеп китһәң, бала тынысланып, йокыга талырга мөмкин инде. Ул тыныс кеше бит. Ул тыныс мына сәнгать яңынан бик нимә кеше әрһеҙ. Ул матур итеп балаларға әкиәттәр һөйләргә, мына уйыннар уйнатырга, ихлас булып балага бала булырга кәрәк дип өйрәтә инде. Аллаху, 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 кәзәләрен таугағу, таугағу, тауләнен ашағын, таудан қайта ауғағу, Аллаху, халқын һауын ісіндер, Аллаху, Аллаху. Ул бишектә үскән бала тынысыраҡ та була, аҡыллыраҡ та булалыр дип уйлайым инде. Тынысыраҡҡа килгәндә әлеге бына коляскалар, алар иҙәндә тора бит инде. Ерҙән атлап йөрөгән кешенең тауышы баланың башына зыңҡып барып тейә бит инде. Сәңгелдәк өҫтә эленеп торғас, атлаған тауыштар ишетелмәйҙер дип уйлайым, шуға тынысыраҡ булалыр инде. Кешелектең киләсәге бәлки бишектә тирбәләлер. Халҡыбыҙҙа матур йолалар бар. Шуларҙың береһе бәпес ҡотлау йолаһы. Яңы тыуған кешекәйҙе хөрмәтләп ҡаршы алыу үҙе бәхет. Ошоно кейеп, мине югырып килеп, сәйгә саҡырһын тип. Амин, амин. Шулай булһын, Аллаһ. Тиҙ аяҡланып. Әссәләму алейкум күрше. Вәғәләйкүм Ой, Алла инергә вакытымда киттеләр барды мына бәпәй үргә килдем. Улымдың улы бар икән. Бәхетле булһын, тәүфиҡлы булһын, оҙон ғүмерле булһын, ата-әсәһенә иптәш булһын. Амин, амин. Изелекләрен күрергә булһын. Иҫән һау үҫергә булһын. Амин. Менә киленгә иртәнгә ҡуйы һөттән генә һөҙөп алған иремсек күстәнә салып килде. Рәхмәт. Минең баламды ҡотларға килгән өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Улыбыҙ буш килмәне был донъяға. Бына ошондай матур бүләктәр алып килде. Рәхмәт инде. Рип һымаҡ баламдың да ғүмере оҙон булһын, бәхетле булһын, тәүфиҡле, изгелекле, игелекле бала булып үҫеүен теләйем. Шул суҡ биргәндәр инде, күбеһенсә аҡ төҫтә биргәндәр инде, бала бәхетле булһын, ырыҫлы булһын тип. Бына йәш бала ыуыҙ һымаҡ була тиҙәр бит инде. Уның үҙенең бына хәҙерсә әйткәнсә иммунитеты ла юҡ, үҙен үҙе яҡлай алмай. Бөтөүҙәр элгәндәр, бөтөүҙең эсендә бит инде доға була, ә доға ул һаҡлаусы бит инде. Ҡартатайҙары булмағас, атайҙары булмағас, аларға кемдер эште өйрәтергә тейеш бит инде. Күбеһенсә үҙем йөрөйөм инде ир эшенә лә, ҡатын-ҡыҙ эшенә лә. Бысып та ҡарағаныбыҙ бар, сүкеш тә тота беләбеҙ, Аллаға шөкөр. Берҙе әрләгәнен, яманлап һөйләгәнен, ул беҙҙең ғүмерҙә лә кешене яманлап һөйләмәй ҙә ул, ундай нәмәләр юҡ. Әгәр дә ниндәйҙер сәбәбе килеп сыҡһа, кәрәк булды ниһә, әйтеп ебәрәм, ипләп кенә өйрәтеп ебәрәм инде. Йәне булған кеше ейәндәрҙе тәрбиәләгәндә бигерәк тә ситтә тороп ҡалырға тейеш түгелдер дип уйлайым. Малайҙар инде ҡайһы саҡҡа ситкә тартып китәләр. Шуны тыйып,
аңлатып тырышам инде. Һез бер туганһыгыз, һез бер-берегезне ныклап, яклап, бер-берегезне хаклап йөрергә тиешһегез инде. Малайдар кызларны хакларга тиеш дип уйлыйм инде. Бына мәсәлән, Айзилә кайдалыр китеп югалды ниһә, эзләп алып кайтырга тиешләр. Оҙаҡлап сығып китеп йөрөргә бездә шулай уҡ тыйылған инде. Ейән-ейәнсәрҙәренең һәр береһе менән уртаҡ тел табып, кәрәк ерҙә маҡтап, кәрәк ерҙә ипләп кенә әйтеп тә ебәрә аҡыллы өләсәй. Уртаҡ беҙҙең шөғөлөбөҙ бар инде. Элек-электән килгән, уны беҙҙең бейемем дә эшләрне ҡорама-ҡораны инде. Уны шуны дауам итеп киләбеҙ. Балалар менән бергәләшеп эшләйбеҙ ҡораманы. Алар кисеп бирҙе ниһә, теҙеп бирҙе ниһә, мин йәһәт кенә тегеп ҡуям инде. Балаларға юрғандар ҡорап эшләп бирҙем инде, арыуҡ ҡына итеп. Бишек йырҙары менән үҫкән бала күңелендә рух менән үҫәлер дип уйлайым инде. Ата-әсәһенең, ҡартатай ҡартәсәйҙәренең үҙенең тамырҙарын, рухын һеңдереп, ғаиләләге мөхитте һеңдереп үҫә бит инде. Һеҙгә тәүфиҡ тигән һүҙҙе тәҡдим итермен. Тәүфиҡле бала бер ҡасан да насар уй уйлап, насар эштәргә ынтылмаҫ дип уйлайым. Бишек конкурсы финалына үтеүселәрҙән яңы йыр өсөн 3 яңы һүҙ өҫтәлде. Юкә, биҙәк, тәүфиҡ. Бәхеткә нигеҙ бишектә һалына. Ғалимдар билдәләүенсә, бишек бәүелткәндә әйтелгән матур әсә теләктәре мотлаҡ йыһанға барып итә лә, киләсәктә бала алдында барлыҡ ишектәрҙе асырға ярҙам итә. Әсәйҙәр, әйҙәгеҙ балаларыбыҙға бишек йырҙарын бергәләп йырлайыҡ. Сөнки бишек ҙур донъяға ишек. Ә инде беҙ Наҙлыҡай ҡыҙым менән бөгөнгә һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек, дуҫтар. Ким? Ой, атыңды үҙем менән алдыҡ бит.